Aboni pore eko dara bai thanai Teliamura bo, tamo se abo? Teliamura tax office thalaini chwng aro khe samung tongo. Norok nai tongdi chwng thamani. Samung khe hai rok. Eko. Eko. Mo daily, mo daily pathokna nango. Aboni bagwi ta aro joma rinai. Tribal Welfare ni, Ministry of Tribal Affair, Government of India, Central ni o pathok nango. Nai tongdi norok chwng thamani. Finally rok chini chicken paijak eko. Finally rok chini bagwi chicken paiya koi tun rikha tabuk hwnkhe Teliamura thangsinai. Norok nai tongdi chwng Teliamura thangmani, Deobri bazar o thangwi chicken painai o. Finally phai sokphaikha Teliamura lama o, tak Teliamura malaitwi malaitwi train station no khlaijak, tak lama o kisa rest khainai hwnba tongo, lengtha bola bike chalokma rok. Eko mo hwnkhe dara. Eko mo hwnkhe Teliamura lama, norok phara phaikhe saimaya je phai rok khai eko nainai di sira sini bai je phaijak rok. Nai tongdi chwng tei kisa tei srapsa ni pore Teliamura sogwi aphuru norokno Teliamura bazar ni view phunukgano nai tongdi. Finally Teliamura sokphaijak, tabuk Teliamura bazar berai tongo. Nai tongdi norok chwng Teliamura bazar berai tongo. Nai tongdi tabuk khe Teliamura bazar ni views. Teliamura bazar, sabji bazar. Sabji sosta mal. Sabji nai gana kho. Teliamura bazar berai naimani jotono bazar thangma tongbaikha. Thangma jora se khe habwi berai tonglaio tabuk. Jotono thangma tonglaikha. Buino thanai bwswk se berailaio. Naigina tamrok pai tlangjak guriwi yakwi. Norok nai tongdi chini logi logi chwng tamrok pai tamrok nai. Tabuk bazar o hapjak Teliamura ni. Phaiyani phaimani rok phano pai tongmani hinwi. Naidi norok Teliamura bazar o hapjak. Kaham se kwrwi kha jotono berengjak. Nai nai mani kaham se kwrwi. Nai tong no, ha? Kaham se kwrwi kha. কেজি কত? একটু কম হচ্ছে না? দাদা, ডিম ছাড়া মাছ বেশি দেবো না। না, কম লাগে না। একটু কমাও। একদম কমাই দিছি, ডিম ছাড়া মাছ। Fish kai tong tabuk twlangna bagwi. Phaiyani phaimani twlang thangsa manta. জলটা কার? Hwnphano, hwnphano. আরে, আয়ো না এদিকে বেটা। Fish kainai tong. Pai paikha tabukno. Teliamura bazar ni twi hikhe. Chana hinwi. Phaiyani phaimala twlang thangsa ta chana bagwi. Teliamura bazar o tei pino khai phaikha tabuk hwnkhe nogo thangsinai. Nai tong norok chwng thanglai tabuk nogo thanglaisinai. Tawi yakwi tei paikha. Aste. Ang bwskango. Bwskango laio. Teliamura phaina hinwi phaimani tabuk ni Chakhamaghat bridge sokoi tongphaikha. Chakhamaghat bridge beraina naina hinwi phaimani nai naidi Chakhamaghat bridge. Norok baksa to nukkhana, baksa nukya tongkhana. Iko aa masa kwchajak. Mo hwnkhe bridge. Tor jaga jal khaijak tongo. Ani bagwi. Tabuk hwnkhe thalai sinai chwng nogo naiyagwi paikha. Nai tong chwng thalaimani. Iko yang hwnkhe mo hwnkhe Chakhamaghat to chikonsa bazar. Oro hwnkhe park tongo Chakhamaghat hwnkhe mo khe moto chosma wala. Chala khe ekdom hero chwng da. Je nang khe sidi bono. Je nang, je naithoknai like comment khe di bono. Tabuk tongkhai. Job bo khai tongo NABARD bank o. Tabuk no nogo sok paiwi, bwskango sui paikha, tukui hakui, tabuk hwnkhe teisa Ramchandraghat bazar o beraina thangnai tongo, hwnkhe tini ni bagwi ani vlog aswkno nai tongdi soya sak, hwnkhe vlog no paiya sak naina bagwi belai no paiphlaiya, hambai.